Karbura? Hala he, ne piri dopik ti chok etha. Chalo. Keder onglo cho ne thuke office dampo dei ho. To chalo. Hala phule deng thi atha la he manung he. Oi, to ne kedamlo dei ho. An van tu. Oi, to vanpo, vanpo. Oh, sarpi. Hala han he, phak-ok le van de nonve ke arvo han chonglo. So sarpi ke mo an ke nangle der le pu ke ho. Ne klempi lam le te mo ke nangpachakchak. Kangsam le kangsam ho lang na thukta lang anun rong amat. Eish. Apa henta? Meso do-olo le laho. DDT avedet pulo pining ke. Kenam ta office so Terang sangho vang dere mati ko. Kaita lapulo, lahei atum ke thang a thekthelo. Nangpanghong, nangpanghong an velo theksi. Thangta kalilo. Latum ke la arloso en rep lo, office so aphi choton un hop tahai pu. Kopi ma ketoi he ko. Hala be ta lo, Sarmon Bey aphan ta ne nanghanglo vangve. Vangve di. Kachingvai ni do-o pu alam lo tiko. Alam lo, non ke jo itum ke kasiksak lilo ko, pleng pleli po. Chenam ta chenam, itum an velo tiko arloso cholong thekthe ho, kopulo. Akelang no kelang na sita me humdun lo tilo bo, arta dambomlo ke onte. Akelang no ke nangle humdun ko, ne ke nanghumdun haihe lahei ke. Ako akelang no humdunji pu mon eri ko. Akelang no atum ta boyfriend do arthat pikpik mo ke nang ason akang-ar ne nanghever lamlam tahai le ma ko. Kopulang ko, kelang no ta, mo ke chongvai ma chongvai, hemi pidoi krai po abang ke cheplang pedeji ke, kopulang, bang bang pu tangte le ko sar sar tu, ipiso kelang no ke, kedam rap si pachelon nang thu, lapen han chu no ke, kecho si achop pi nang pu. Ai ko nang ta kosonsi han kechono le an kecho achop pi thek lang mati. Ne ke han chono lo pute an kecho ke achop pi kalilo, sarnung angsong lok si kelang le. Lasi ipiso le langno dak pulote kosonsi ne ta achop pi thek lang mati ko. Sarnung angsong u ke-u lok pensi ne ke kai chepadam angpo son pulo tangte. Ingti asangho nang ta kakhinde son ke kalang di pangjar pit. Akimi ke chongvai nangkok lo di kai li ta. Ai ko arje le langno sitame Ingti sangho. Aning ke mesen mati ko. Itum akenangsot ke aning mati. Aning lok si kelang lang lo tiko ne ta. Laso alam lo, aning le klarsap lo pulo tangte. Phone itum vang. Aphan ke chinilo tiko arje tho. Aning le klarsap lo pulo tangte. Itum aphan nangkelang ke lahenlo. Hello? Hello? Lahenlo. Kopi arsi ase kavidelo? Nangli si kengden si nangno cheden rong ke. Mo hetsi buhi kedeng de sak lang. Chis ka menita. Ai sitema. Do joi joi no hu Ingti sangho. Aplang ethe chingbar chin mati. La la ti. Bira per malo Terang sangho. Oh, hello, Terang sangho. Hi ko netum ke jo Ingti sangho pen nangkanghong onglo. Kalang ma. Ai, cheplang ple deli pole pini ta ho. To, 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 to. Chon te, de. Nang lek thilo tang ho. Kopi poli lo lake. Ai, ko hem sai do tang ho. Pholi yang thi nang pechok ning po ke. I ko sarmar atum pu lason henlo le di. Dam lo kali thar ke. To, oh, vang to, ho. Vang lo. Ko vang lo melo. Itum ta non ne hem chelangdun nang pulo tiko ho. Goreng avarsai aphan ison dak rem nang pulo. Kalang lo. Piso ke-en arta to nai le lo ko. Komarli itum ta contract so lahei cho-endun nangpo bo. Reng un-elo, voreng avarsai kanghong lok ke. Lalo tiko, sitame chetong sar sedet lo jo. Vang mang ta ave bo. Avelo, nang kejapon itum si vangvedetlo. Lalo. Hala, itum ajirpo Jogen lipu. Lake thangta suli le house husband mate. Apiso si giri karlan ko. Lasi lahan dak kehanglo tiko vang-o, ne son bak nang ta klem mot. Anpar ke nang ta hem hon rat kechelon lelo pulo. Mo he ne phone ne call nang kena thakdun phole kangthi ko jo pulen. Asi apor dolang ma lale. Ke hala Sarmon Bey abang dolang lata kopi pilo ne. Avi non lo me la ta klangkle pin. Thale ring lo. Nglem chok de. Pin de. Itum he pini ta la contract alam chingvai pusi pu amo vangve alam chethan ra pop prat phone le po bo. La hem lo ti ko 6, 7. Ko apor chepanahok lo yo lapu laben si. Tomo nangpatarong an to. To, Michael. Mama kethek to. Ingni ret thek. Thekthe karli niki. To, pangcheng oi kisang nang ti lo. He kaya thekthe pu monit ta. Thekthe pole. Ake join nai pen ma pangcheng ne kesung nai lonte. Ja chok. Ja chok lo to. Son pulote tut ser ingnek ang komat lo, kopilo. Pi papa. Agyan ave nai bang lo ko lake. Kali bhe, kali bhe. Agyan ave atum lo lake. Kosonsi agyan ave pu mati ko. Me koi chet hano ti ko. Koi ser lo ti atur tur ang ti mati ko. Hiko ne kangne ka ser julong le desi. Oh, ingnek ang pu mati ko. Oh. Lu ong ong ko nangtum isi nar juthu pon ne. To. Ake join nai lo de. Oh. Kachingkep sik dak hot. Hang ser pu kopilo lake. Eko Michael. Oi. Hala besang ho piso li mala. Oh, ito ahem dam hule chule hala besang hule chik dak le hang ser eh. Lalo, lalo di. Damlo. Lalo, lalo, lalo. Thot ka. Amatha dam kahelo dam dam ta bang apiso han si kamatha dam. Hele ti ko, hele. Hele ta ladak he ko ho. Achingkep. Chik dak lo te. Ko. Ti tin kok lo. Klung pu mati ko. Achingkep pulote ari jar prang ning mati theklong le tera mani tum ke. Oh. Besang ho piso tin kok lo. Besang ho piso ta hang ser ti ma. Hang ser ne than lo. Netum kejui dam ho thekdun longlok si nangthan lo. Hala besang ho ba chingkep chut ple ba hang ser. Lalo. To, ante ne nar juthupo, ne pa. Narjun pameno de. Narjunpo. Inut ke kekan, bangphli ke chepatu, bangpho ke kelang, kopilo la. Lake chini nang nak to rui thu tha non itip. Hei ko. Inut ke kekan. Oh, kekan. Bangphli ke chepatu. Bangpho ke kelang, kopilo la ho. Ining ke dorik rik ko ne ke lai kethek pame. Ne ta tomo pataran ke ne kethek jap apot ining arlo si dokok lo la nangtet thekthedetlo. Nangthek non te ho. Kamatha apor ane nangpining ko alomso ke. To, enun ko-an lo nai. Oh, lason ni tomo patar pate lasi ne matha lang de. Ne ningkan isi hini en det ta thek ko, ining arlo alam ke mantu tong ne tiat ine chichini ne. Lasi nangtum do tha mo kachetong lo kaling same ningkan isi aphi ningkan hini aphi same nangthan vekpo. Dei do tha ne dam le. Nangtum chepatar ba mo ko ne ta hem sai cheklem dam ning do. Kethekthe dam dam jui lo mo lake. Arleng theko. Kethekthe le bon tiko. Tomo patar le ningkan hini kethom pu ke, nang kathekthe di. Thekthe ne ke. Damang ko, choklo. Ko. Ihe. Oh, korjang la. Ne ke pinso chingki ke pin la, nangphan henlo first lo ma pe he. Chetong nang ti. Hithi chetong nang. O thalang thalang de ne ike vang ne ma nang call po. Nang sa buda ne dam le. Dam de, ne jirpo barim hem dam ti. Kalang. Ta lang so nang dam pidam thaho. Ta, ne nangpudun de. OX, ox. OX, ox. COW, cow. COW, cow. BULL, bull. BULL, bull. COW, cow. COW, cow. Bo, obo. Hoi. Pi apotsi ox apiso ta cow lapen bull apiso ta cow pinak lo? Het, osomar ta kelur inti la nangchinidam delang ma nangtum. Cow ke a boyfriend banghini dokoklo, inut ke ox lo, inut ke bull lo. Dei, chinino, non pen ke. O ne, ne. Hoi. Chesik tang ano ma? O ne, ke tang ho, non de. Kaita pader thekthek asonsi. Bua, komat korjang dong ini ret ret. Chani, hona na lo bo. Sarbura, hithi jui dam de. Mo hithi pen hadi. Okay, lin van chomoi de. La nangjirpi handa dak le nongvan pachona. Arlo sar je lang ni ta. Kove alang ke jai thek det hano. Wah. Re, Sarmon. Oh. Nalo nangdampo ke. Ne piso han chiri dun ne pu. Bako pini netum nangkanghong onglo vangvedet hai bo. Eh, laso ne piso ajoine lo. Phone chingkipik ho. CID ma pilo non lo me. Pai ve dolo, lapu nangkoklo, CID do do nangkok titik lo. To to damtha ante de. De. Lapu ma dam mi. Oh, lapu lo. To dam rapen ante ho. Lason nali tiko, ingnek inghang thai ko monit atum ta. Parlang me po ho. Focus lang ho. Poli ko. Longpo, longpo, mathari noi, boss. Ingnek inghang ode, kumar di. Langmepiklo, langmepiklo. Yo, othai jo tama. Nangmi chardi chor nokon, athai pame. Othai lo tiko, othai lo ho. Wow, ko, kelang. Oi, ko. Chalo ko nangke, photo ko thai ta la nangmi pangtui nangji ma. Hep ko, thirik junglo neke. Nemi lombon nangpon pabon pulo.